Baik. Baik. Boim. Iya, Bos. Gua bakal seneng-seneng, Boim. Wah, Asik-asik gue. Ayo juga, Bos. Baik, cepet keluar, baik. Iya, Bang. Gue bakal kawin sama anak si PI. Iya, Bang. Mana PI? Belum, Bang. Ayo udah usaha pinjam sama tetangga segala macam kagak bisa, Bang. Kagak ada, Bang. Jangan kagak ada lo ya. Aja lo. Tolong, Bang. Keluarin anak lo. Keluarin. Gua mau kawinin anak lo. Hah? Mana cepetan? Ada, Bang, ada, Bang. Ada bang, ada bang, ada bang. Uang lo mana ada? Kagak kan? Kagak, Bang. Ngomong aja lo. Iya, Bang. Banda gue boy. Tolong deh, Bang, minta kebijaksanaan gitu, Udah Bang. kebijaksanaan sekarang. Udah waktunya 2 hari udah cukup. Tahu? Iya, Bang. Apa lo kasih? Pakai kacamata action lo piknik. Golok, golok. Aduh. Oh, golok, Ya, jangan, Bang. Tenang lo, tenang, tenang, tenang. Kagak, Bang. Nggak bisa. Jangan, Bang. Lu nggak karuan dari tadi ya. 2 hari. Bang. Kalau lu kagak sampai keluarin uang lo, nggak keluarin anak lo, gue bacok sekarang juga. Sabar, Bang. Wih, ntar dulu, Bang. Apa-apa lagi nih, Boy? Wadah, mana? Ini jagoannya. Siapa anak muda lo, ha? Ayo Rojali, Bang. Calon suaminya Juleha. Hah? Calon suami Juleha? Gue tahu Mat Gedor. Boleh tanya Babe. Aye. Oh, lu kebohong? Kagak, kagak, Bang. Lu kebohong? Hah? Enggak, kagak, Bang. Dia emang mantu aye, Bang. Calon mantu aye, Bang. Jangan. Lu ngomong yang bener lo. Kagak, calon mantu aye, Bang. Iya, bener. Tenang. Calon mantu. Grigo dia, Bos. Kagak bisa. Gue sesuai perjanjian sama Babe lo, gue mau ambil si Juleha hari ini. Nah, ya lu jangan ketawa-tawa. Iya kan? Bener kan? Iya, Bang. Mana uang? 5 juta mana kalau lu bisa? Ayo, mana? Aye bakal lunasin tuh 5 juta, Bang. Nggak usah khawatir, cuman aye butuh waktu. Waktu lagi lo same mertua sama mantu, waktu mulu. Waktu mulu. Berapa lama, ha? 2 tahun. Nggak usah lama-lama. Kelamaan. 2 tahun. Goblok. 2 tahun, aduh. Kenapa, Bos? Lu kenapa ngelok sana ngelok sini? Bagus, Bos, lah sana. 2 tahun maksud lu bagaimana? Selama 2 tahun itu, aye kasih Juleha sebagai jaminan di rumah Abang. Asik. Jangan mau, Bos. Kenapa? Lama banget 2 tahun, udah keburu berjamur palanya. Maksud lu 2 tahun Leha nemenin gue? Cuman nemenin. Hmm? Kagak boleh dicolek, kagak boleh disenggol, cuman bisa diliatin doang. Kelamaan, 2 minggu. Bang. Hmm? Yang 2 minggu. Yang bener aja 2 Nggak minggu. bisa, 2 minggu. Kalau lu sanggup, oke. Ya nggak? Pay. Iya, Bang. Iya, Tahu aja lu ya. 2 minggu, Bang. Bang. Tapi ingat, Juleha ditemenin sama Ma Iting. Ma Iting. Tangan kanan aye. Siapa itu? Asingnya betine. Jadi ditemenin sama dia? Iya. Boleh, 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 boleh. Ide lu bagus. Oke, keluarin, keluarin, keluarin. Cepetan. Tapi 2 tahun, Bang, ya. 2 minggu. Kalau bilang 2 tahun. 2 minggu. Sanggup? Iya. Sanggup? Iya, Bang. Tunggu, Bang. Mana ade Boim 2 minggu cari uang 5 juta. Aduh. Baik, Bang. Nah, 2 minggu. Oke. Sanggupin. Bagus. Ingat, Bang, ya perjanjian kita. Boleh, boleh, boleh. So Ayo, panggil dulu jagoan, orangnya. so pahlawan. Gua demen kayaknya, Bos. Dia belum tahu Mat Gedor apa. Belum. Ada pikiran udah, ada tamu. Ini kok jadi berubah anaknya? Iya. Ini siapa nih? Maiting. Kenalin, Raden Ayu Iting Melinting. Namanya Iting Ayu Melinting. Gak ada yang lain lo namanya. Jambu buah lu. Kalau di Inggrisin mah, I think. Oh, I think. Oke, gua nggak jadi masalah. Keluarin. Keluarin anak gue cepetan, Pak. Iya, Bang. Panggil, panggil, panggil. Keluarin, keluarin, keluarin. Keluarin, cepetan. Panggil si Juleha, Maiting. 2 minggu. 2 minggu, Bos, ya. Cari duit kok jago. 2 minggu. Iya, Bang. Lu jangan iya aja lu. Iya, Kak. Wah, no dia nih. Kucing keluar lagi, Bos. Ditaruh di rumah Mat Gedor tuh kucing. Iya. Cepetan. Cepetan apaan? Ingat, Bang, ya. Hmm? 2 minggu kagak boleh diapa-apain. Oke. Tenang kok. Begitu aja. Itu kan teori, Bos, ya. Teori prakteknya. Kita relain aja sebentar ya 2 minggu si Juleha di rumahnya Mat Gedor. Iya. Ya. Iya. Ya udah, Leha. Lo hati-hati, Leha, lo ya. Jangan sampai diapa-apain. Maiting tolong jagain dong, Maiting ya. Iya, sip lah. Heeh. Sip. Ya udah, lu jalan deh. Bercepetan jangan lama-lama lu. Iya, Bang. Lama amat lu. Sabar Lu pakai lu. salam-salam lagi. Alah, cium-cium tangan segala lagi. Lu jangan Leha, aneh-aneh. Leha, Leha. Kan di sana kagak ada teleponnya. Ya fax kayak apa kayak ya. Eh, cepetan, cepetan. Titip, Mak. Amit ya. Eh, 2 minggu anak muda ya. Hati-hati Duluan ya, lo, Leha. duluan. Oke, Boim. Ciao, ciao, ciao. Lama ya, Bang. Iya. Dah, Leha. Duluan sana. Li. Gimana, Ayo. Li? Mesti buru-buru nih. Ayo mesti langsung pergi ya. Sekarang, Li. Iya, mau sekarang. Ya udah hati-hati ya, Li. Gue sih cuma Mohon bisa doa. doa aja. Yang banyak Li carinya ya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Noh, lihat. Itu tuh gara-gara lo. Makanya jangan judi. Gua udah bilang jangan judi. Eh, terus, terus, terus. Kamu kagak cocok ya, sama lu. Eh, lu, gua depan sama lu. Gua depan sih. Ada gua. I've got the power. Baby, baby, aye, lu mungkin nggak bisa jalan kayak ye. Ajarin dong mungkin. Gimana sih jalan kayak ye? Bagaimana mau sama jalan, orang warna kulit aja udah beda. Senyum mungkin. Baby, eh cepat kunci, eh kunci. Lu sih kalau berhenti nggak bilang-bilang. Ada sarapan mungkin. Bukan sarapan. Kayaknya gue kenal sama dia. Ah, lu setiap ada laki kenal semuanya. Jangan bikin malu gue dong depan dia. Biasa. Ah, Ntar dulu, gue liatin dulu. bagi dong. Ntar dulu. Gue juga belum ngeliat. Maju dong. Kayaknya gue kenal loh. Jali. Jali. Iya. Ingat gue nggak? Pos siapa sih? Mungki. Mungkin. Mungki, Mungki. Ingat? Mungkin mana? Ya dia belaga lupa kali ya. Itu kan lu sih Gina. Aduh mungkin kedorong aja sih mungkin. Ah, bukannya bantuin gue lu. Jali kan lu Rojali kan? Masa kagak inget gue? Gue kan temennya si Leha. Ingat? Pos siapa sih? Mumun? Mumun. Aduh mungkin lu namanya Mumun ya. Mumun yang mana nih? Mumun temen ngajinya Leha. Iya, inget. Yang anaknya Mawo. Iya. Gue. Rada. Apa iya ya? Aduh, ay capek mungkin. Duduk dong. Perasaan lu kagak kayak begini, Mun. Gue kan dari Jakarta. Perasaan dulu Mumun ya, kulitnya busik begitu nih mah mulus banget. Lu ah kata-ngatain gue mulu. Iya dulu kan ngerobok sawah bareng sama gua. Kagak ada sawah. Di kote kagak ada. Apaan? Di kote kagak ada sawah. Adanya apaan? Swimming pool, swembat. Apaan lagi ya sama aja empang, Ban. Kolam renang. Ah, Nah iya empang kolam renang sama empang sama. ya udah gue kangen dia sama lu, Li. Apa kabar? Terus bagaimana Li ceritanya, Li? Si Leha. Baik, baik, Baik. baik. Kenalin dulu teman Aye, Jui. Ya ampun nih temen lu. Gua kata lu tadi pakai baju berjalan diri. Enggak, dia bercanda. Dia kenalin dulu dong. Dah. Astaga. Kenalin atuh, Li. Ah, Masa di kota bawanya kayak beginian sih lo? Aduh, ilah. kayak dia temen gue loh, gini-gini juga paling baik sedunia. Oh iya. Kenalan deh. Bapak nih, bapak. Dia kagak gigit kok ah. Bener nih. Tapi lu jangan gitu-gitu dong, dia jadi takut. Suka. Nggak jadi deh, Mun, ah. Juwita. Iya sih lama-lama, ayah kan juga pengen. Udah temen aye. Terus bagaimana ceritanya? Tar dulu ya, Nek ya. Gimana ceritanya? Ceritanya siapa? Lu sama si Leha. Lu Iya. masih sama si Leha? Masih gua malah. Terus gimana dong? Kapan kawin? 2 minggu lagi kali. Sama lu? Undang gue dong, Li, sama Jui sekalian. Kenapa muka lu jadi begitu? Kalau 2 minggu lagi sama gua seneng. Nah, jadi maksudnya bagaimana? Cerita dong lu. Ah, Ini gua rencananya lagi mau ke kota nih sekarang nih. mau ngapain ke kota? Cari duit. Buat? Lu tahu pan babenya si Idi. Lu jangan begini-begini deh, takut ngeliat lu, tau nggak? Kayak macan. Ya lu tahu kan, lu masih inget kan babenya si Juleha tuh doyan judi. Terus kenapa? Dia ngutang 5 juta sama Mat Gedor. Ya terus apa hubungannya? Kagak bisa bayar. Udah rumah digade, tanah digade. Terus? Leha digade. Jadi maksudnya si Leha suruh ngapain? Ya, gue jadiin jaminan sama bapaknya. Nah, terus? Dijaminin, gue suruh nyari duit 5 juta ke kota. Ya cuman kan kalau di kota nih denger-denger nih, Hah? sehari 2 hari masa juta 2 juta aja mah bisa kali ya. Yeay, lu tanya nih sama dia nih yang udah lebih pengalaman. Coba lu ceritain sama dia cari duit di Aduh, kota. Jali. Di Jakarta tuh susah nyari duit. Aye, nyari duit 10 juta aja sampai hitam begini. Dulu, aye kan putih, cantik. Sekarang tinggal ampasnya. Tuh, lu lihat. Ya habis bagaimana? Gua katain mau 2 Kata hari. gampang nyari duit di kota. Jangan mimpi deh. Iya. Ya habis bagaimana dong lu? Tolongin gua dong kalau gitu. Gua pinjem deh 5 juta sama lu. Yeay, gua pulang kampung juga kagak bawa duit segitu banyak. Ya bagaimana dong lu tolongin gue deh. Lu kan orang udah lama di kota nih lu berdua nih. Nah, biasanya orang kota tuh lu lebih terbuka lagi wawasannya Nusantara. Lu orang lagi sedih. Wawasannya lebih luas. Jadi gua suruh ngapain? Ya kagak tahu, pokoknya lu tolongin gue dah, lu kan teman baik gua. Ya pokoknya ntar kalau umpamanya Leha kagak hasil nih 2 minggu lagi, ya lu aja kawin sama gua. Oh gini aja deh, lu gak usah kawin sama dia, dia kan orang miskin. Bayangin gak sih, gini aja lu punya ide nggak? Ide, ide. Iya, Heeh, itu. yuk. Iya. Tunggu ya. Iya. Sini gue bisikin lo. Sini. Jangan lama. Udah. Belum, baru gue panggil nama lu. Cepetan deh. Ah, suka mungkin, suka. Mau ya bener ya? Suka. Iya, dia mau. Dia mau nolongin. Beneran nih? Iya, bilang kan. Mau Tuh. Mau. Aduh, bener nih. Jadi ayah kagak perlu ke kota. Enggak usah deh. Sekarang si Leha mana Leha? Di rumah Mat Gedor sekarang. Sekarang nih. Iya. Lu anterin gue deh ke rumah Mat Gedor. Bener nih ya. Sama dia berdua. Ya Allah, lu serahin sama gue. Tapi lu jangan berisik ya, jangan bilang-bilang sama orang kampung semuanya. Iya, Mon. Ya? Iya, Mon. Oke. Aduh, Mon, makasih, Mon ya. Ya, Jui, makasih, Mon. Cepetan, Ya, di mana? Jangan Di mana mana nih? sana. Iya, kemana lagi lu lagi? Lu. Aja salah. Udah kagak mungkin abang lu datang. Halo. Papa. Eh, diem lu ya. Siapa? Aye. Suaranya gua kagak kenal. Buka. Ayo mau ketemu sama Mat Gedor. Ada? Oh, siapa? Oh! Anak Aye. Astaga. Duduk. Panggilin Mat Gedor cepetan. Tapi lu ada perlu apa ya? Ayo mau ketemu sama Mat Gedor, cepetan. Ini kayak yang di hari-hari Natal yang sama Santa Claus. Lu kata dia soal tepit, hah? Iya, mirip. Duduk. Cepetan. Mat Gedor. Anak gue udah mau brojol nih. Bentar. Sini, Bos! Ada tamu, Bos. Duduk sini. Sampai. Saya Kagak kenal, Bos. Hah, Perasaan gua nggak pesen selai pisang. sembarangan. Ini siapa nih? Ayo Mungki. Mungki. Iya. Kenal lo, Boim? Sini sayang. Kagak, Bos. Ini calon bapaknya. Cepet ngomong. Papa, ya yang tanggung jawab. Tanggung jawab, Mami. Eh, ini mah bukan tanggung jawab, tanggung bulan begini mah. Bukan tanggung jawab, Mi. Siapa ini coba cerita gimana ceritanya gimana? Ceritain sayang, ceritain. Gini, Mi. Waktu itu kan ayah diajak jalan-jalan waktu habis maghrib tuh sama abang ini, Mi. Udah gitu ayah ajak jalan-jalan ke bawah pohon mangga, Mi. Ah. Di situ ayah diajak main pistol-pistolan. Jadinya begini. Ah, gua pernah nggak main pistol-pistolan. Eh, gua main golong-golongan waktu itu. Ah, nggak mungkin. Mat Gedor. Hah? Ayah nggak mau lama-lama di sini ya. Hah? Ayah cuma mau minta tanggung jawab. Kalau Mat Gedor nggak mau tanggung jawab, ayah suruh dia teriak di sini biar orang Kagak. kampung dengar semua. Kagak bisa. Boim. Bos, emang ada affair? Masa Mas Gedor orang yang kaya di kampung ini, aduh main sama jamblang hutan begini. Kagak bisa. Gua bukan gue. Sayang, teriak yang kenceng biar orang kampung dengar. Teriaknya begitu doang. Teriak kayak gitu sih. Bener, kagak malu. Yang kenceng dong. Buset. Tanggung jawab, pokoknya tanggung jawab. Gua nggak mau tanggung jawab. Sayang, teriak lagi nih. Hah? Hah? Ya, suruh teriak sono. Coba. Tanggung Yang jawab. kenceng lagi sayang, yang kenceng, yang kenceng. Eh, jangan. Boim gawat, Boim orang-orang kampung pada Wah, rame. gawat nih, Bos. Eh, maksud lu apa nih? Ah, maksud lu apa lo kesini ya? Ayah nggak minta yang susah-susah, cuma dua. Satu tanggung jawab, satu jalan damai. Pilih yang mana? Gua suruh tanggung jawab sama ular kadut begini. Sayang, teriak yang kenceng lagi. Stop, jangan teriak. Eh, jangan. Udah, gue kalau tak damai, gue damai dia, damai. Damai. Hah. Ayah nggak susah, kembaliin si Juleha. Juleha lu kembaliin. Gua rugi banget Juleha ditukar sama ini. Wah. Ya Allah. Beda jauh. Waduh, dikasih racun. Mau nggak? Nggak mau. Teriak lagi saya. Jangan, stop. Jangan. Keluar, Juleha, keluar. Biar, Bos. Gila, gue pusing, Boim. Gila, daripada gue malu sama orang kampung. Keluar, si Juleha. Ya Allah, nih anak nih. Kasihan kan anak Sini, sini. Ada apa nih? Udah ya. Nih. Ayo jalan ya sekarang Bentar, ya. bentar. Lu tapi jangan bilang-bilang orang kampung lu ya. Kagak. Yuk sayang. Terima kasih ya Mat Gedor. Salam sayang dong sama calon bapak. Kagak, bawa. Ya ampun, lu asap kayaknya nih orang. Bawa tuh MC Hammer lu, bawa. Gila. Lu si Waim tuh. Gara-gara lu tuh. Sial gue, tau nggak? Ya, bos kan bukan aye, bos. Saya kagak nyangka ada tamu kayak gitu. Udah lu kalian sama Iping sana lu ya. Wah. Bos! Bos! Tungguin dong, bos! Apa kabar, Leha? Ini semua berkat jasa-jasanya Juwita. Nggak apa-apa. Siapa nih? Juwita. Gelap amat lagian. Emang mendung. Bukan. Makasih ya, Pak. Yang ngomongin. Ya ilah, nih aku. Iya, makasih ya. Jadi siul pinter. Iya. Tanah beda. Gak apa-apa deh, biar hatinya biar hitam-hitam juga yang penting hatinya baik. Ya nggak? Mau diajak berenang katanya, Bapak. Mau diajak berenang. Berenang, astagfirullah. Lucu banget anjing. Gemes dah. Ada yang kecilan dikit nggak gue bawa ke rumah? Lu cuman bisa begini. Ayolah. Nah, gimana, Mas? Itu masih juga. Iya, enggak ya kecilan dikit gitu. Iya, mah. Emangnya marmut. Kan biasa suka bukan. Biasa suka ada yang seri yang segini segini segini. Emangnya ada kocan? Om 2000 pakai tikar, Om. Lempar, lempar di sini nih. Bisa lempar nggak? Eh, Bang. Kalau gua mah tikernya aja deh. Aduh, bener nih. Mana hatinya baik lagi.